Henryk. Było późno. Lampa. Henryk myje zęby przed lustrem. Dzisiaj nawet jeden ubytek to dla mnie za dużo. Idzie spać. Ale budzik nie dzwoni. Chrap, chrap. Powinien był wstać Henryk o 8:88, a wstał o 9:55. Kurna! Znowu budzik nie zadzwonił. Za karę skrzyczę go mocno. Budzik jest nieomal zlękniony. Jak jeszcze raz nie zadzwonisz na czas, to ci tak przydzwonię, że pierdolniesz glebę. Ciąg dalszy nastąpi.